Croeso yn ôl I sianel YouTube Label Deg. Felly, da ni gyd efo'n gilydd eto heno yma, oherwydd o'n i'n meddwl sef o'n neis I ni wneud challenge arall. Beth am I ni wneud y challenge sy'n mynd rownd TikTok ar y foment, y challenge Emoji? O ie, fi wedi gweld hwnna, ond beth am I ni ddewis emojis yn gilydd? Okay. Gai ddewis emojis I Celyn. O, okay, byddai'n glyn. Eisiau na I ddewis rei I ti. Okay, cool. Na I dewis I ti, Cadi. Okay, Cels. Fi am roed I ti. Yr emoji chwerthin. Oh, yeah? okay. Yeah. A'r emoji gwefus coch, so lle mae'n mynd, yr un sy'n cysanu. Oh. Yeah? Mae hwnna'n really glyn. Diolch chi, Cadi, mae hwnna'n really. Okay, Aisha, ti mor gredigol a mor dda efo Colur. So, ti yn dydy hi, Cad? Mae yn, fair play. Okay, so dwi wedi dewis 3 I ti. Sorry, dwi'n all bod ni dewis 3. Okay. So, challenge Aisha, di hwn, ia. So, Aisha, dwi wedi dewis 3 emoji, sef y teigr, Okay. ceirios, Iawn. ac yr enfys. Yeah. So, mae bob un lliw yn mynd I cael ei ddefnyddio. Wyt ti'n hapus efo heina? Fedra I gymryd un I ffwrdd os ti isio? Na. Na, o'n i'n meddwl braidd. Rhywsut, na I wneud o. Da iawn. Okay, so, Cadi. Beth am I ti cael y coron? O ie, okay. A'r octopus. Na I gymryd e. Na I gymryd octopus. Sa'n gwybod siwt na I wneud e, ond na I drial. So, dwi efo'r emoji chwerthin ar gwefus y coch. Mae hwnna, dwi'n teimlo fo hwnna. Dwi'n meddwl dwi'n gwybod beth dwi'n mynd I wneud efo hwnna. Os da pawb y lliwiau iawn I wneud yr emojis yma? Ie. Na, gofyn cwestiwn. Dwi'n yn gorfod defnyddio melyn, na? Na! No way. Yeah! Mae moji'n melyn. Na, sy'n rhaid I ti. Just nad yr... Y data. Yeah. Okay. Oh gosh. O be, fi'n credu, bydd rhaid I fi gael llun o'r octopus lan ar ffôn fi. Fel fi fath o... Dwi'n meddwl bod yna fi rei fi. Dwi'n gwybod rei fi'n quite dda, so dwi'n angen y llun. So, Aisha, ti'n cofio, mae gen ti'r llew, ceirios, a yr enfys. Okay. Yeah, okay. A na jyst dangos I chi beth I fi am trial. Fi'n mynd I roi e fan hyn, jyst so fi'n gallu defnyddio fe fel rhyw fath o reference. Doliaeth. Yeah, mae da fi'r emojis lan o'r... O, mae eisiau fi gael brwtyneiach na hwnna, I gael precision. Halew, reit. O, ydyn ni'n cael stop? Watch. O, hefyd, ia, dyna be o'n I jyst yn mynd I ddeud. Fel rheol i'r challenge yma, yn y challenge diwetha, gathon ni 3 munud yn dol. Yeah. Ond, oherwydd bod hwn bach fwy technegol, gofyn am fwy o greadigrwydd fel tag. O'n i'n cael 5 munud ar y cloc. Iawn, okay. Oce, ydyn ni'n barod? Fi'n meddwl. Ydyn ni'n barod ferched? Barod! Okay, so mae'r 5 munud yn dechrau mewn 3, 1, go! Okay, so, dechrau efo bach o foundation. O, dwi'n... Dwi'n estfan an yn barod. Dwi'n just yn mynd mewn. O, so Aisha, be ti'n dechrau? O, yr teigr wrth gwrs. Ie, dwi'n meddwl, neud y teigr a wedyn neud yr emojis arall, just rownd.
Os mae hwnna'n ei synwyr. Ie. O, na. Waw. Eisha, ti'n edrych yn dda yn barod. Waw. Ddim yn deg. Pam bo... O! Sa'n dda yn celf chwaith, so dim yn help. Dwi ddim yn da yn celf, do. Fysa'n lyfio i fod yn da yn celf. A fi. Mae gen i'r fel syniadau, ond i actually wneud y syniadau sy'n galed i fi. Ie. Mae cael hwn off mi fod yn anodd. O'n i'n mynd i roi eyeliner ar drwy'n fi. Ond dwi'n meddwl bydd aisha-may siarad. Be di hwnna ta? Paent ta? Ie, paent. Oh, waw. O, dwi ddim yn wrong. Mae gen i'n paent oherwydd Calan Gaea. Ie, o'n i'n mynd i dweud sgynna i'n paent o gwmpas y tŷ. Dwi'n dal ar beis fi. O, come on, Kels! Ie, sorry, dwi just... Oce. Na, i fod yn deg, ti'n mynd i wneud look gall fel rhywun actually gwisgo allan. Ie, so dwi'n mynd i am day-to-day glam, ti'n bo? Ie. Ond just ychwanegu'r dagrau ar gwefus coch a gobeithio bydd o'n edrych yn oce. Okay. Edrych yn ffordd dda. O, mae'n anodd. Dim dim i'r tools. Right, coron! Faint o amser? Oh my gosh, 6 munud. Stop. O'n i'n meddwl bod yn mam bach yn hir. O'n i'n bach fi di gorffan. Pam bod ni'n mor ofnadwy efo'r challenges ma? 6 Na, ddim. 6 munud, a ni dal, wel, fi dal ffili wneud e. Chi'n gwneud job yn rili dda. Mae'n fi yn ofn. I fod yn deg, Cad, come on hon. Ges di emojis reit anodd. Ie. Mae di'n deg. Edrych ar y daglen yna. Eisha, mae'r rhaid ni dyn ni sylw at Eisha am funud fach fan hyn. Yn anhygoel. Da iawn, ferched. Da ni wedi gwneud yn Da rili... iawn, guys. Reit anodd, swn i'n dweud. Mae hwn yn rili anodd. Do. Beth am ni ofn i'r gwylwyr i adael sylwadau a gweud pa edrychiad oedd yr un gorau. Dyna ni. Diolch am join fi am y Sialens, ferched. Na i weld chi wrth nesaf mynd arall. Ie. Dim Ta-da! Ta-da.